Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh ha! Ya, betemu baru menyadi ba tusun ke-50 Ensera Serinau tu kujung ke agi menyadi kitai nyambung ba tusun ke-49 tadi. Nya alai, sepengudah tudah emparan ke ngasuh orang nugong ke ba ruai, semua sida nya serumah tadi. Dia da tudah emparan lalu bejaku munyi tu menyadi ngagai sida nya serumah. Ubah runding kita. Ubah pengidup kita. Chara kita begulai kaul diri empu serumah enggau orang bukai mega enda tau enda diubah. Ti kita enda ngelala aku, aku meh emparan nyabur sebayan ke enda tau diuti ngasuh danjan. Enti pengidup kita agi beketu, ti aku nujah menua tu baru ila, bekenya ke kita ngaga kami, ngaga peturun aku, ngaga aku. Ngadang kita. Pia ke tudah emparan menyadi. Bela nadai mengkeretik mama memagang sida nya dia ninga tudah emparan ke bejaku munyi nya. Nya alai ke diatu enda aku munuh kita. Tu tubuh dua iku ke udah parai tu. Pia ke tudah emparan menyadi nunjuk ngagai tubuh dua iku ke gegaring. Tu mekena mayar ulah kita laban ke udah ngerachun kami. Nya alai penyampau tu mega baka penyampau ka dibunuh kita meh. Kingatka, badu agi kita beketu. Pia ke tudah emparan, bejaku ngelawa tugung sida ke bala mayuh nya dia. Huh. Nya bala anak mit mega nadai mengkeretik menyadi ke nyandik anak nyandik anak. Sama bela takut meh memagang. Laban sida meratika tudah emparan tubuh ke besai nya nadai alah laban nya. Nya alai menyadi, empai mega puas ati tudah emparan tu kenu ku jerita sepengudah ka mansutka jaku munyi nya. Nya emparan lalu nanya, Sapa ketuai kita ditu ke bendar? Mansang kitu ka. Pia ke tudah emparan. Nya mah peda angkat pai tuai siku. Dia iya ke angkat ne tadi lalu ngelawa tudah emparan. Igat, ke kami ditu nadai tuai rumah Igat. Tang ke selalu ngatur utai sigi aku. Pia ke tudah pai tuai nya mansang semak agi tudah emparan. Nai nama atur pengidup kita ba menua tu beketu Dayak? Pia ke tudah emparan ke bejaku baru ngelawa iya nya tadi. Enda igat ukai ari atur aku. Nya alai aku lemai tadi segi tenda entu begulai enggau kita enggau betugung enggau kita. Tang orang ke empu atur tu aya di nyin, nyin aya di nyin. Aku enda kala ngatur beketu tang ku alah jamah orang bukai. Pia ke terumah nya menyadi. Huh. Nya memalik tudah emparan ngagai petuai ke tunjuk ke iya anang ukai orang bukai menyadi nang apai tuai orang ke lemai tadi ke empu anak tiga iku nya. Nya emparan musin baru ngagai petuai nya. Sayau amat aya. Anak di bajik amat tiga iku nya. Tang daja di baka perangai di empu, baka pendiau di empu. Enti nitihka, anang ngajar anak baka nya ka munuh kami. Ba utai ke dempa kami diberi kita utai kena patut utai kena manah. Ketegal kita ka ngempu keresa ke ba tubuh aku tu. Nadai kita ulih ngambi utai ba tubuh aku. Bah kitu ka sapa berani ngambi utai ba tubuh aku ditu. Kitu ka. Pia ke tudah emparan menyadi nyakap seda nya dia. Laban maya nya endang tak kediri empu ke ja ke bejaku orang nadai nyaut. Tak ada mansang meh tudah emparan menyadi peda sekumbang ke bejaku begedi nya tadi. Tar tanggung ba tengah-tengah bubun pala menyadi buk siku terangkat siku nya tadi. Nyadi siku nya tebenung megai duku nya. Sapa ngajar di pengidup beketu? Pia ke tudah emparan nama deka ngambi utai ba aku? Pia ke tudah emparan menyadi. Nyok mesiku nya amat nyu merangap digugut iya ba buk menyadi. Amat nyukat ke pulas ke emparan siku nya tang ditagang tudah jinggau. Anang igat udah igat. Udah. Pia ku jaku. Nya berejengkau tudah emparan menyadi duku nya tadi. Tak ada kusuk emparan duku nya menyadi peda tetep lepi duku nya. Mat baka ngusuk empulu rutan. Tudah emparan ngusuk besi nya. Apoo. Nadai munyi magang orang menyadi. No. Nya mah sida ke meda utai nya dia ke nyuk ke nya utai menyadi. Enda puas ati mega tudah emparan semudah ke ngambi duku nya ten nya mah tedayun ke tubuh siku nya menyadi tetpangka ba dinding. Mat nyuka rarah dinding nya menyadi digasak ke tudah emparan mangka ke siku nya. Mansang mega tudah emparan laban emparan kena nemu nama kebuah emparan nya udah nya enda alah tagang menyadi. Tau dijengkau iya mega siku tau empalung ke tanju kin menyadi. Tekelebus dinding digasak ke tudah emparan. Iya nyudah pedis ati amat. Nya baru emparan mansang ngagai apai tuai siku ke ka munuh iya lemai tadi. Mansang iya menyadi ngagai apai tuai nya. Aya dapat bediri dia aya pia ke tudah emparan. Ti di enda dapat angkat enda dapat bediri ku ngangkat ke di. Bah orang bukai anang bepantap ti kita enggai kereja ke aku. Lak ke aku kediri empu nyatup apai tuai tu. Ketegal iya kita ke pedis idup ba menua tu. Pia ke tudah emparan menyadi. Nya manah indu tiga iku nyu labuh ai mata menyadi. Minta ampun ke apai iya ketegal ke udah lanjur pengawa baka nya. Ee nadai nya da pinta ampun. Apai kita tu balat ngerachun runding kita ba menua ditu. Pia ke tudah emparan. Nya menyadi. Huh. Tada lalu ka depelawik ke tudah emparan jari jepai tuai nya. Berumban tudah jinggau menyadi. Iya lalu nangkap lengan tudah emparan. Igat udah igat umbas. Anang munuh nyawa orang bang, anang nambahka. Udah nya. Pia ku jaku. Laban jinggau menyadi enda nemu bekeni ku ka madamka pengeringat ati tudah emparan. Nadai ulih tangkap ke tudah jinggau agi lengan tudah emparan menyadi. Nya meh tudah emparan tenanggung pai tuai nya tertikau ke kesadau menyadi tekelebus kesadau kin ke pai tuai nya. Digasak ke tudah emparan. Enda nemu meh idup ke ini mati ke ini pai tuai nya digasak ke tudah emparan. Nya emparan madah ngagai bala anak tiga iku nya. Nyamai kita tiga belaki mindah tinggal ka pai kita ke palui ke dadak nya. Pia ke tudah emparan. Nya alai kingat kita ba rumah panjai tu. Badu agi kita empu chara ke bekenya. Nya alai sebedau kami duai nyingkang ninggal ke rumah panjai kita tu. Ku enggai enda madah dulu. Sapa entara kita nitih ke pejalai kami. Sigi nadai dampun ke agi. Sigi dikereja ka aku meh kita. Nya alai anang nitih ka pejalai kami. Pia ke tudah emparan, mekat jaku endang ngasuh orang nya nitih menyadi. Nadai temu meh nya tadi apai tuai nya idup ke enda disadau din kitai enda nemu. Amat nyu tekelebus. Kesadau kin ke apai tuai nya ditanggung tudah emparan amat kering emparan. Nya alai sepengudah ninggalka leka jaku ke munyi nya. Nya mah menyadi. Dia tudah emparan lalu narit ke nyabur sebayan inya tadi. Kingat ke aku. Kingat ke nama tu. Aku emparan nyabur sebayan ngaga danji enggau kita ditu. Enti kita manah nyentuk ke ila-ila peturun aku mega enda tau enda manah enggau kita. Tang enti kita datai kaki jari kita ngelawa peturun aku, peturun aku mega deka ngereja ke kita. Pia ke tudah emparan menyadi. Lalu ba mua mayuh nya mega tudah emparan tenelan nyabur nya menyadi. Pooh. Amat nyenguntus dada bala sekeda menyadi. Meda emparan nelan utai ke beapi-api nya. Amat ukai mensia mensia tu. Antu mensia tu pia ku dalam ati sekeda nya menyadi. Takut amat sida iya. Nyusai ka luput sida menyadi meda emparan nelan utai ke beapi-api nya ba mua sida iya tugung bala mayuh. Puh. Meraya tudah emparan. Nyo. Kai sida nemu ne menyadi emparan nya bedarah sebayan nya mensia setengah antu emparan nya. Ni ulih kira. Nya meh tekala nya menyadi tudah emparan enggau nya uhh enggau te tu enggau jinggau lalu mupuk. Mupuk ninggal ke menua nya taja pemaya nya tengah malam. Nya alai seduai napat ke pun kayu ke endur Serinau ke nganti seduai iya. Nyadi tudah Serinau segi nemu menyadi masang pending ninga utai ke pedanja di rumah panjai din. Nya lebuh ke datai ba pun kayu nya, nya tudah emparan lalu ngangau ke tudah Serinau. Wai Serinau, dah datai kami duai nurun raja ari pun kayu nya. Pia deh ku jaku. Nya mah semudah tudah ninga ke emparan enggau jinggau ke udah datai ba baruh, nya baru Serinau nurun. Puu. Nyu kitai ke ketap ati ne menyadi nyu kesal. Ninga pendiau emparan baka nya, nasit emparan enda nunu, enda nyamah orang ke indu bala anak mit menyadi. Nya, dalam meh enda ulih nagang diri empu, iya bisi mega pemanah tudah emparan tu. Ti iya nunu rumah panjai nya menyadi apu kasih bala orang ke mit, bala orang ke indu menua nya. Iya ga malam hari. Tang man munyi ku emparan melaban orang Panggau tu menyadi. Sigi enda tau dipungkal dulu. Ha nya meh iya ti mungkal iya. Nya alai tudah Serinau ke nurun ari pun kayu tadi lalu nanya seduai emparan nguji enggau. Neh bekeni ku seduai enggau orang di rumah panjai. Nama seduai madah ka nachah ke rumah rumah panjai. Pia ku tudah Serinau nya jinggau nyaut. Eh nadai nya ditachah kami duai dah. Semina ngajar aja utai ke patut ke kereja kami duai. Ukai nya semua orang dia ke jai dah. Siku dua aja ke jai. Pia ke tudah Jinggau nyaut tudah Serinau. Nya mah aku ninga seduai di ke bejaku, seduai di ke ngereja ke utai. Aku penangi mah. Laban nadai nya semua nya empu penyalah. Kasih ke sida ke indu, ke sida ke nembiak. Pia ku Serinau mega madah bejaku. Bah baka ni ku kitai tiga tu. Hari tu tak agi petang tegayam baka tu. Pia ku tudah Serinau madah ngagai Jinggau enggau Emparan. Ii mupuk meh kitai tiga singkang ka aja kaki. Tat ka. Pia ku tudah Emparan menyadi. Aku dulu nyingkang kitai tiga. Seduai nitih ke bekau kaki aku. Aku titih ka. Ih nadai nemu nitih ke dindar peda utai tu. Malam hari. Pia ku tudah Serinau nyadi. Amat munyi ke iya. Nya meninga nya munyi nya. Nya bejinggau madah ke tudah emparan. Endi ga tang ngasuh kami duai merinsa. Enda nama. Nyabur enda da pansut enda delua ke dida. Ngambi ke tenggau ke pejalai kitai tiga. Nya terang nya da tenggau ka. Nya lah maya ngelaban munsuh aja di mansut ke nya maya malam enda dikena. Pia ku tudah Jinggau menyadi. Ka betundi-betundi ke jaku nya tang amat bisi pengamat jaku tudah Jinggau ngagai tudah emparan ngagai tudah emparan ke bekenya. Nya mah. Ninga tudah Jinggau ke bejaku munyi nya, nya emparan nyaut iya. Aya. Keresa aku mega aya bisi atur iya aya. Keresa semua utai ke bisi ba aku aya. Ukai dikena ngelantangka ati. Ukai dikena sepeneka ati. Semina tau dikena tau dayanka. Lebuh maya ke beguna amat-amat aja. Tu ukai nya munuh malam hari tu enda nadai ukai tu ukai te munuh nya. Ukai te kena tau enda. Pia ke tudah emparan menyadi. Lain enda ga pendiau re panggau tu. Nyunda memunyi dua iku nya. Ninga tudah emparan ke bejaku munyi nya ba tesingkang kaki kapa nya. Nya madah nyingkang tudah emparan menyadi nya seduai dua nya lalu nitih kaki tudah emparan. Ni asai bekau indik tudah Emparan nya meh bekau indik seduai iya. Enda nemu menyadi nama kebuah Emparan ngereja ke seduai dua nya baka nya. Engka bisi kebuah bisi tuju meh nya menyadi. Kena belajar malam laban menua sebayan siang enggau malam enda sebaka. Nya alai mupuk dulu kitai menyadi. Terima kasih.